Los 5 monstruos más temidos del Amazonas. La piraña, pequeña, pero con una mordida brutal. El caimán negro, uno de los depredadores más grandes del río. La anguila eléctrica puede lanzar descargas de hasta 600 voltios. El pirarucú, uno de los peces de agua dulce más grandes del mundo. La anaconda, la serpiente más poderosa del Amazonas. Esto es Dato Salvaje.